Ta asina aki ku e wardadó di prezunan ku ta nos miembro tin diferente keho. Un dje kehonan sigur ku ta e parti di e reorganisatie òf promé revisi ku tin años kaba ku no por bin kla ku nele. Manera nos tur sa, aña pasá nos ta tin un reunion aki na ABVO kaminda minister di akel entonces di di hustisia, señor Pik Pisa a trese dilanti kaminda nos a sinta, nos a reuni ku lo bin un werkgroep, òf nos yam'é lo bin sí, un werkgroep, kaminda lo bai atendé e parti di reorganisatie. Ta asina ki el a kuminsá kana, pero pa nos sorpresa nos a bin ripará ku e landsbesluit ku mester lo wòrdu firmá pa e werkgroep kaba hasi su trabou, te na e momento aki e no ta firmá. I nos ta puntra nos mes ta kiko tin dikon ku e landsbesluit pa kuminsá hasi reorganisatie ta un kos ku tin años wantá kaba ku gobièrnu te hinda no ke firma e landsbesluit. Pa nos sigur esaki ta un un misterio. Ta kiko tin ku no ta firma e landsbesluit di e werkgroep ku nos a sinta, nos a lanta kaminda, nos a primintí ku nos lo bai yuda e reorganisashon pa e reorganisashon por bini kla mas lie posibel? Anto e landsbesluit pa por kuminsá hasi e trabou mes no ta wòrdu firmá. I pa nos esei tambe ta un situashon ku nos no ta komprendé i nos a bisa ku nos lo sigui atendé riba e parti di landsbesluit aki. Pasobra nos miembronan tambe ta yama nos puntra nos ta ki dia e reorganisatie ta kuminsá, ta ki dia ta kuminsá ku e werkgroep p'e kuminsá hasi su trabou i asina nan tambe por nan posishon hurídiko por wòrdu drechá tambe. Loke mi ke trese dilanti tambe ta asina ki ku fe dia ku e minister a sinta di hustisia te dia djawe ABVO no por haña ningun reunion ku e minister. Pero boso a pone na altura di e desaroyo aki, partikularmente di e besluit aki? Bon, mi ta kere bay overdracht di e documentonan caminda señor Pik Pisas lo a manda e landsbesluit p'e tambe. Ke men cu bay overdracht bo mester ta na altura di e landsbesluit aki. Pero loke ta frapant pa nos ta cu fe dia e minister a sinta, te dia djawe nos no a haña un reunion cu e minister. Mi mes a papia cu e minister personal, cu el a bisa nos pa djaweps awo nos tin un reunion. Ku nele e lo yama bisa e orario ku nos mester sinta ku nele, nos a yega djaweps, nos a haña ningun ningun notifikashon di minister ki ora e reunion ta. Pero si nos ta weta ku awe e minister tin un bishita na prizòn, ke men ku e no ta papia ku sindikato, e no ta informá sindikato ki dia ta sinta kuné, anto nos ta bisa no sa, nos no ta komprendé e manera òf ki maneho e minister ke bay himba sigur pa loke ta trata e parti di personal di prizon.